saya Putri Sylvia Rahayu. Saya dari Stikes Horizon, kelas 2A D3 Keperawatan. Saya di sini akan menampilkan leaflet dan menjelaskan apa itu batuk efektif, tujuan batuk efektif, dan cara melakukan batuk efektif. Bisa kalian lihat di lab ini pengertian batuk efektif. Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Di sini juga tujuan batuk efektif itu ada 5. Yang pertama, melatih otot-otot pernapasan agar dapat melakukan fungsi dengan baik. Yang kedua, mengeluarkan dahak atau sputum yang ada di saluran pernapasan. Yang ketiga, melatih klien agar terbiasa melakukan cara pernapasan dengan baik. Yang keempat, untuk mengeluarkan sekret yang menyumbat dalam nafas. Yang kelima, untuk memperingan keluhan saat terjadi sesak napas pada penderita jantung. Nah, cara melakukannya bagaimana sih? Cara melakukan batuk efektif itu yang pertama, anjurkan klien untuk meminum air hangat agar mudah dalam mengeluarkan sekret. Yang kedua, teknik nafas dalam 4-5 kali. Yang ketiga, pada tarikan selanjutnya, napas ditahan selama 1-2 detik. Yang keempat, angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batuk dengan kuat. Yang kelima, lakukan 4 kali setiap batuk efektif, frekuensi disesuaikan dengan kebutuhan. Nah, begitu saja. Terima kasih. Maaf bila lab-labnya tidak jelas atau tidak terbaca. Dan hanya itu saja yang bisa saya sampaikan.